mbabwate bekare muriro n'ibindi binge buna jewel n'ekinsa cyokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asokonyoro bukoreri obusira kigima okobugoririwe misiyo yawo gwika asogo chikoye buguria agibweka omonyene bwigo onye kobwate libolyo na bukugenda gwikase desk yabo ya complaints na borobwo niko barakurigiriye omuchando oburendi nigo bubikire kurwa gisiri ekeroko soharoro na bwigo mbabwate asokwege kigari yawo ekeroko so isedukeyo ilyoko nyoro bukoreri bwabo batarire asedukeyo erimi y'umucukisi angene cyabisi cya Guardian ilyo nyoro bukoreri obusera Godmart Supermarket ebintu byonsi insi keramekemo n'amagurianse. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibicha chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turene kirenga ekyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Omokene no karanda ukaribye stera nyago seta omokene no karanda ukaribye njera nyago seta kaingucha kainkoronga Reya Chinigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso w'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanga ari nyumba mwanyasa ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigirira mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke kumne isano chia mugaso setunde babanga tenga kidoke moiwe Kiremambia jama tuko yiwike guchakira Jumatatu goika ijuma chinse kumne ibiri chamambia goika chinse isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukulia goro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda soki gero wisiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona intwe mwanjo muriya rintura gotiga maiga imana ntino to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asuko kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karawe ikiwe sherobneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri wasibiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhiya tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS
bose barimo gutorora kurwa sinsemo chama chingumbuano nsesimole tokoroka diaspora mama gotonyora gwetsera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imega Ndizi TV. na ukwanire umwanju murigireria andonzi asoberete ase maragoba yabono nechinga kichindana nengo kwaligania ase meseito ya mangana maya Ndizi TV chatarikini sano nebere omutinyi negesunte kya masaba oso mutinyi 12 mwaka bwekiri bubere na merongebere noyo muri tukaneria Jumaine buna botambe sariki bune cyalero igente kiya bose kebengi akorekanete ense mogete togotigana na umwanju murigireria matiri tukoria uri abere tambe chinga kichindana nengo nyara okumanya yabali kibaito abo igotwasangerere koro chinsinyo inye chinse isiko amo norgongo roito rwagusi aseribwa ukwaligania andonze asoberete oisaranso ike elio nkomanyi aseribwa na gusansamuranira kurumu chakano oikomwelio elietariane Vincent Onyancha. Amayia Ensa Eyemo koya chakaneli buna ense ya Bongereza amo neli ya UK nikobona bachakire chinkwana chiabene ne county ya Kisii eligo chikobwaterana eligo ikirania magendero anene ense moyo bonchereria obochenu amo nobolemi omurikeito wa mangana mayandemo Steven norobotiro asenchira ijobo ikiranu. Nigo Mugavana James Ongwae atumekomo sangarikano yuobene no mo commissioner igorokoru ense ya Boingereza gose United Kingdom ochengeroko bwaterana kwa beire gati ense ya UK ne county ya Kisii abwasa ruo gosabase chinse mo chinene chiraganio gosiru ime county. We had sought that you really help us in improving this market because at any given moment in time during the market day there are 10,000 traders. Now, if it's raining, it is PYL for these traders. We had thought that as part of the open air market that they were doing, if we could put cabros in most of those areas, at least where they are putting there, where they don't put it on mud. Ensemo ya yomo High Commissioner Jane Marriott nigago kirobwa matobu ya kurwa serikali ye county ya Kisii ya ireiro kubwatera na aso bonchoreri kurwania marwaire buna cancer nechisemya bwa saboro kigukoru Kisii county banyalire gosiru ime ya United Kingdom. Now the UK, as you know, has got a long and proud partnership in Kisii County. Last time I was here, I helped launch this amazing plan. And I'm delighted to see that it's forming the blueprint of future development in Kisii. And I'm delighted that the UK's Chevening Scholarship Programme has been able to offer free, fully paid scholarship programmes to 15 sons and daughters of Kisii over the years. And right now we have 3 sons and daughters of Kisii in the UK on all fully paid scholarships. Igona ara mangana na ara itu agamba na ara itu kugamba no High Commissioner yo chagaiga na mangana ande daraja mbili na rongo tokonya bari ko agache market na rontu agamba mangana daraja mbili igaba ntoba gusiba minto manyange county government ye na yande colleagues na ande kubwati ebintu na moreta aga igesto tenine aiganya getari ko agache ande a mother child nenya getari yabangina na abana. Bono nigo James Ongwae atebire merobeli buneye neko nyogo sira magenderero ime county. Yeka na chete ngumbo tweto kagama na basongo tukaigwa nanga mbache baichegaiga bache konyero kinge cancer center ngakieko ba managed egento bakoruka institutionalized ngakieko ba institutionalized barugororo na ende batuma basongo gojagaiga bache gosomia abantu baitu. Igona ara mangana na ara itu agamba na ara itu kugamba no High Commissioner yo chagaiga na mangana ande daraja mbili na rongo tokonya bari ko agache market
na arontu agamba mangana daraja mbili iga abantu abagusiba minto manyange county government ye na yende kolegas na ndi kubwati ebintu na moreta aga igesto tenine aiganya gitari ikwaga cyande a mother child nenya gitari yabangina n'abana Ginko reporter Ndizi TV korwa asomo chiobosongo elietaliane Ndemo Steven Biamono Ndemo Steven asorobochuru asenchira yobo ikiranu togotigana nere Ndemo Steven ekerokeria amatukatano nelimo agenrete igoro yobo sibole bogo taunirwa nigo bono abantu bonse baboliwe kunyara komanya igoro yokoba okwabamwe abo nabo igo ali bagwetira umumanyi asensemo yegisegi chiegenka Walter Kibo nigatebere buna nigere bya abantu koyikwana na wotwara na kugaya nemechandekero yakolekanira sense nigo chinga kyecho Kibo aboliri abantu bonse kwane kibuna ngwetanga bale kurwa sebirengeryo ebyo bikoirire mechande menge asenka buno muri kito Mildred Mumanyi agotomanya Ase amatuko abwangoiga abantu abange nigo barokanire gutwara chinsegi cyanga no bonereria ao ase chinga ki ense ya Kenya egendrete kogikilia na kurwania chinsegi cyanga gose 16 days of activism against gender based violence county ya Kisii teratigara magega ase okurwania omuchando yu Dr. Walter Okibo oyole omunyangongo ase amangano yobongo gose mental wellness champion boigo omwegereri ase okurwanerera na kogikilia obonereria gusi nigo aereire ase obwagare ebinto ao bikoirera chinsegi no borwanereria abo ase amatuko aya agochia kwaera ijuma yechitariki 10 simwanya gitinge mumanyete ntubwate ase amatuko 15 limo ayo kurwania obonereria obwegenka n'abantu ao abwasto gutwara obonereri bw'abangina abagaka abana bamurana abana baswati na kito erete ko celebrate boniga asito cyo gukora amatukayi 15 limo kitukuri icuma kitariki 10 mutinyi 12 ekirenge kenene ya amatukaya yoko kikeria obunereria bwa gender neringa etubwenera tukwanira abantu baitu nakubasemya tigatutie enchera yokunereria nabo igo twensi pia sobwamo totenene nakugikeria amangana yobunereria nigo boigo Okibo amenta goteba buna abantu abange nigo babwate amarwaire yobongo egento gekoirera ogweita abana gusamba chiskuru n'abantu goitana engana atebire egwenerete kurigererigwa ase oboime nakubagania abantu gotiga ebirengererio nakomenya obogima bakunyara likalio gwekora abantu abange bapere bagweita abantu bande bagweita abantu bande nabo igo gwetaniga gwentu bwatana ne chiskuru cheito boniga chikunyara kuba kigosambwa aya namakongu anyale kubagakoretwa ase oburwaire bwobongo bosase ebirengererio binge abantu baitu bagutwara asobongo bwabo abamenyi be county ya Kisii na barobomba kwanera engana yechinsegi cyanga nemeroberi ebwenete kobekwa elyo gutanga ebikorwa bunebyo kwanekigwa anene mono embwa yo gweita ibintu nebinge bigucyangia manene ubutaka endegetangani ubutaka na wokogera cyangi gentekyo ona kerege gento kagara tukura mangana aya etware koremererania nyombo mugaka no mongena tolemererani nonye butaka bwabere nonye butaka mboraba baiga musocho ninka omochanda mono gocho basa bagaka nabangina okonyomana na omokonyomana kemuraba ke mwanyomana moiguana lakini engakie goika mwansa konyako bachana ake chimeme ento tuware gosaba nyanjare konyarekana obwanja niwo mongena no mugaka yoboko gusua kera abana baneneire nga asenyomo yabono yaberenkon lakini egente kenene nga abantu bebiro bwanchani boli obotangani cyaro bwanchani mbole musacho no mongene kero momerante bwanchani mbole mo abwato botangani eya mekirengo bwanchani boli bwasire kurwa sinyomba yabekire bako kwengenta gwasoire okonyoranga nabo igoko chinkwano chimeme chigota chiara abora na se mugaka no mongina kwanyoranga okwengenta gwasoire Ginko reporteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi
Biyamono omurikito Mildred Momanyi asoro bochuru asenchira yoboikeranu togotigana nere Mildred Momanyi enyagetari ya Ramu kubwatirana amo ne serikali ane kurase county ya Kisii nyagetari yogotoka somo cyobosongo nigono bali chimbero kumurigyo musubati yomo onyarete kago ikase nyagetari yolitukire Jumapili omusubati igabwato omwana omumura wiki sano akanyara kago tiko omwana ya nyagetari yu asenyombe yemo yokubaro mwana otari arenga murwaire korende ni gotebera kauna omusubati oyo igari getienchera yo konyara gutugutu mwana oyo omweri akairo mwana ikanyagitari ya Ramu akamotigo na kubura goikaboni go musubati oyo ataratoka nabo mwana ni gagendrete byase nyagitari eyo nonyata bwate burere bonde bwenzi ekero musubati oikabono ataratoka roboti oru asenchera yo boikirano obotuki bwaime nigo bwachakiwe ne nyagetari ya Ramu egotoka somo cyobosongo maega yo musubati oyo mubwe miaka ya igatwa ko iro mwana oye ekemwerere omwana bwechi wiki sano na kumutigase nyagetari eyo rituko lya Jumapili omusubati oyo ni garrokante kagonchoka nase nyagetari eyo kolendo bote ni bwe nyagetari eyo tuwa manyabuna ekirenga bwate no gotigo omwana se nyagetari eyo nagotama noenda bo musubati oyo tamanyire ni gare koenda kirekerogo nagoisaransa omutene ni bwe nyagetari yo eno kwa bobo igaene kiri egekolekyo kiagera from analysis umwana oyo noene tukitaragingerwa omwana moke umwana mumura muswati oyo igabete ogo kemba abakori emirimo ase alenga ase penche karansite ase department yali asabana bakopi mu chikiro na kubetuji sindani lakini akaboko nya kokemba na nabakori emirimo batamanyete nga oyo ni garengo muntu tabwate birengererie biya noye nabo omusubati oyo ni gabegete yange ndabo eye komachikorrekana bunani gare gwekora ere no munyagetari gosomo Teresa ase nyagetari eyo abantu barenga ase nyagetari yo mbare komanya buna ekerenga kiaye no gotigo mwana nyagetari eyo naenda atame nabaimugete akabogori omwana olia oye nuko yo konyago kwane ne simyo gotara akagenda ase omuntu atari korora agachikosoa erumu yasiekire ne chabi yabekire keburi akaigora kabeko omwana ase section ya theater korengana nechibicha chia CCTV nigo chikoro kibuno musubati yegetase nyagetari eyo akarokana kakoende ense mogochia seyende asa isaranse tena korrekana buno omuntu wakesimi kolendo botene bwo nyagetari tubwa manyagose nesimi hare gwaka gose nigare gwekoria buno omuntu wakesimi abuna limugete Eyema Ensa Eyemo nagoso ase enyombe yemo yokobara emanyakante buna theater na akabeko omwana oyo mabwo nakogenda so like now umwana oyo abaisani batokire bagoteba mbatageto umwana lakini kulingana nelichiko we will never allow ko give out yo mwana oyo omweri oye ni gasogete kare no mogoko asarokante kagogete na manga ya karusie maski yaye goikaboni gataramanyekana sare musubati oyu ondete yo mumanyete kolendi chibiza chia CCTV ni go chikorokia unasogete asokoligereria omusubati oyo ni gabete no mogoko maiga yo gotigo mwana senyagetari eyo asa chieto ikiraboni gataramanyekana agaikaransa akababunango onkiaro omwana oliake anko nabwate simi yako na gwaka erebwe ko monyene umwana nalereta ase chingaki ekyo akamanya kurororo naenda agaikaransa ake naligererio kona koligereria chinsemo korora gosonde na moroche korwabwa akamanya koimoka ngora akabogori umwana oli akamaboye gitamba kilia etauleli yaye agasoka gabamuna nakengana akagenda guchia se nyomba yo borwali esabantu bakubalirwa omumatron wenyagetari eyo ni gaboliri abasubati wesika na nekero obakoibura abana bono nigo bagendrete kolendo omwana oyo ekemwerere oyoro omwana omumura bwechi wiki sano asobotere ni bwenyagetari eyo baganiri abantu kobakonya ematron wenyagetari eyo niga akoenekia afya yo omwana yakolekana ali bya bono iga konyo mabere about 120 meals per feed every 3 hours na ndi bunakoewa na bakonyubya negekombe egento yo gokumya ase bano ntogenderete gukora ubolendi bwo mwana oyo in terms of staff one is allocated chingaki chia mambia na bande chinsa offline bali free one person na bako endo koraki oteki care omwana oyo ko make sure nasibini na arageiri na ende na koleteki na ali kept well kyo getigarete bono
bono no butuki bwa imegokorwa elio omwana yanyare komanyekana musubatu kyo moretete na komutiga omwana bumutinyenyamo n'ekiwikibere no nabo enyagetari yaramu nigo yatebire bunateri kuchiko omuntu onde bonsi mwana amaiga y'abantu awesokya nakogania omwana oyo obutuki bwa imebwa chakiwe gati ya serikali amone nyagetari yaramu ko reporter ya Ndizi TV korwa senyagetari yaramu imeyo mu Chobosonge County ya Kisii Rietariane Vincent Onyancha Sogotigana no robotero mwancho muligereria gosuka mutu ase robotirande noli neli buna first lady Margaret Kenyatta seri tukolia lero ni gara bene na gochaki bene omuroberi oboko ena na amatete gose bids gochiase abasubati aboigo abana abanyaroka bali bakorosi amatete gose bids aso muligo yo bokunyara kobakonya abasubati abo amo na abanyaroka igate yabuna enenchereremo erachikonyara gokonya gokini obonchereria igaboria basubati baikirane nseme yogo etani ya chimi ya ibere korwa chikaunti sana ibere anechiri chikunne mono buna ni go barachikoni amatentayo ochino ne chinse chia Michael Women are the backbone of our families and communities, and the impact of their involvement in nation building can be transformational. This is why the Kenya government has committed to deliver on its promise to women in pastoral communities to end FGM. The success of the anti-FGM campaign will require more than just the government. We need all Kenyans to work in partnership with the government to drive this noble agenda. I invite all Kenyans to join hands with the government in this effort. I also appeal to Kenyans in the diaspora to become our ambassadors for Buy Kenya, Build Kenya. Promote the talent of our entrepreneurs and the locally made products. To be. Your Excellency, let me thank His Excellency the President and yourself for the support you have accorded to all of us to empower our women and girls through various initiatives and programs. And truly, this is just one of them. There are very many programs and initiatives started by the First Lady herself, and that you all know about. I'll mention just Beyond Zero, which is now, I think, a globally known program of the First Ladies, to just tell you how much we've actually been able to achieve through these wonderful initiatives. And they're all geared towards the same thing, empowering our women. It's been said that our women hold half the sky. Monchu muligereria nikogendete gotengera yonsi gwetera Ndizi TV obwansu bwomugusi tigatogendo mutumokomoke tokwirena asemese ite mangana mayanto kumanya mange aliyo togendrete gokumanya korwa asemese ito ya mangana maya ekero twirene kuraso mutumokomoke gati anda mange ayo twakwaligana asemesa ya mangana maya tubwatu gwetera mtandao yetu ya Facebook una Ndizi TV News na boigo ansema ya YouTube una Ndizi TV News. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na Smart TV
TVs. Skania TV yao na boigo ontore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingi gikero cyumugusi no murobyo bwegekoro cyumugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amonoboroso bwomwenyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tikyumungo mugaka bategesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba mwanyase ba karansite nero komina bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso setunde baba ngae Nainde bono umoncho murigereria toiranira sentunde ya kabere ya mesa ya manganama yango wa kirambia aso wacharako ya tengera koroiga semesi itu ya manganama ya Ndizi TV. Omwaziri wechisemi Professor George Magoha ni gate virebuna mbiya hibiranya kuirana chiskuru bunenchere ya mo yokonyara gutwara chimbwa chingi ya kurwa sabana Magoha ni gate virebuna ya nigagocha maiga yokorekana sama tukabwango iga abana niko bagendera chokoreta chibura buru anene aso gusamba chiskuru aso kuburwa wechingencho chingia. The fact that majority of schools are running well enough during this very difficult time of COVID-19 is testament enough for us to be grateful. We want to celebrate our teachers, and I also agree with my brother, Fred Matiang'i. He is diplomatic and I am not. We need to introduce caning back in schools, like yesterday. And the parents either should stop producing children, or when you produce them by the grace of God, discipline them. Do not expect our teachers to do the impossible. Going further on this direction, it is also that conversation that Fred is talking about is going to include the provision of approved schools, the walking back in the legal framework on the basis of the so-called human rights. Which human right is there when you want to ban your colleagues in the halls? And that conversation will also involve as to whether we still need boarding schools or not. Mwancho murigereria asengencho yebiro wikira buno nkona chiramangana maya senchira yo wikirano inyoro chikoraga isato aselibo ningina na semese gankomanya mange igora ya siasa anegoro ya mangana ao mokonyo murai wense ojubo igokagire ochuikase county ya Nyamira litukoli yankyo ayu aselibo ninkomanya chikoraga isato mwali yo mangana maya senchira yo wikirano walitwabwatirana kwena lyambia mono chikaga isato tosange naye tinsa hunecho litaliane Vincent Onyancha.
Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi.